Soo, waut hab wie vondoag? Soo wie räden latst von, wie wullen mol kjlien Research doonen äwa ons favorite guy ooda event von ieescht emol. Jo. Veleicht irjent een Dinkj, waut soo special wia en däa Läwen, waut see jedonen haben. Un ekj jleew, daut mott something soo special sennen, wäajen daut es een Stekj trigj, waut wie opp een Episode von räden deeden, woo weinich werkjlich von History metkjemt, es, woo väl wie werkjlich vejäten. Wie weeten nich mol de Nomes von onse Urgrootelren. Soo, wan du sajchst, dee Guy haft to dee un dee Tiet jeläft, un dit es, waut hee jesajcht haft dän Dach, dan weetst du, daut es something, waut du noch special wia, es, nich? Hey. Jo, un daut denkj ekj, es woo väl, wie stonen opp aul dee Menschen, waut ver ons jekomen sent, nich? Wie stonen opp dee Schullasch. Soo, jo, wie denkjen doa nich aun. Jo. Wie denkjen soo, ah jo, nä, daut haud ekj mie kunt selfst utfiguren, nich? Denkjen doa nich aun, daut dee, waut doa ver ons jekomen haben, dee haben daut aul aula oppjesat, daut wie bloos noch kjennen von doa wieda rannen. Jo. Soo, jo, een bät mea Credit jäwen. Un jo, un eenje Menschen kjrieen too väl Credit, nich? Jo. Daut woaren een bät soo mythical figures. Bät soo heroes un de aundre Menschen, dee woaren gaunz von vejäten. Jo, that's right. Un wie wudden probably emma, waut sajchst du, responsibility aunnämen. Waut sajchst du en Dietsch? Responsibility. Veauntwuatunk. Veauntwuatunk aunnämen, jo. Wan wie wudden doa äwa denkjen, nich? Hey. Jo. Yes, sir. Soo, waut hast? Hast du irjent wäm jepickt, ooda irjent een Event, waut ieescht emol passieet es? Ekj haud een bät eene schwoare Tiet. Wäajens, wan ekj ieescht emol waut picken doo, dan doo ekj daut nich woo, woo ekj sajen, nich daut vestonen, de Jeschicht vetalen, daut saul nich. Un ekj well von, mie jankat daut von Benjamin Franklin. Dän sien Läwen es enorm interessaunt. Un daut, to dee Tiet, daut likjt sikj enorm no, daut daut dietsche Volkj wudd jewast sennen, aus dee hia aula aunjesiedelt haben. Okay. Daut es enorm äwareen. Oba ekj, dän sien Läwen es soo lang un dee haft soo väl jedonen. Daut ekj saj, waut doa veleicht een bät leichta wudd sennen. Soo, Benjamin Franklin, dee storf om 1780. Soo, ekj kaun eene Jeschicht, waut doa veleicht 20 Joa lota passieet es. Okay. Dee, jo, daut haundelt sikj von Ada Lovelace. Ekj weet nich, kjanst du dän Nomen? Dee hieet sikj nich gaunz framd. Un wan du schon mol en Computer Science ooda en Programming met soo aunjeroden best, dän Nomen kjemt boolt irjentwua opp. Ada. Daut es eene Programming Language. Dee heet Ada. Daut es eene Cryptocurrency, heet Ada. That's probably von wua ekj daut kjan. Okay. Soo, ekj well een bät dee Jeschicht vetalen. Dee Jeschicht een bät, waut doa to dee Tiet passieet. Okay. Soo, ieescht aun, wua ekj aunfang, daut es Lord Byron. Daut es en Enjlaunt. Un hee wia to dee Tiet eent von de gaunz berühmtste Jedichtschriewa. Un to dee Tiet een Jedichtschriewa, daut wudd een bät soo aus vondoag een Rockstar sennen. Een bät wille Menschen, een bät crazy Partys un sea Jelt vebrannen. Un hee trof dise Fru, see hauden een Kjint toop, ooda eene Dochta, daut hee nand Ada, un dan nich lang lota velat hee an. Un de Mame, dee haft, daut woat aun waut von Mensch de Lord Byron, nich? Daut, see well han, dise Mejal saul nuscht von daut metoawen. Un see woat aul, daut, daut wudd sennen, daut Lord Byron wia een bät een Romantic, ekj weet nich, woo ekj daut wudd sellen sajen, daut, un nu met Jefeelen, nich, een bät soo frie läwen. Jo. Un see well han, de Dochta saul gaunz jäajendeel sennen, soo, see muak sure, dee wudd sea en Räakjnen studieren, un een bät Wissenschaft. Sent de Dinja, daut hee nuscht von daut aundre wudd noch metkjrieen. Soo, dee wia opp en sea väl Räakjnen lieren un dee wia actually sea kluak en de Dinja. Un nu wia doa een Dach, see un äare Mame foaren veleicht een bät, see kjrieen een Tour derch dise eene Fabrikj. Jo. Un doa wia dise Maschien, daut, ekj jleew, daut es eene Nähmaschien, waut dee deed Zeich häkjlen. Un waut ar sea interessieren deed, es, dee kunnen dise Maschien eene Koat nenstoppen, met Lajcha doabennen. Un met dee Lajcha, deed de Maschien, kunnen dee Bloomen molen ooda Bloomen näajen. Un de Zeich, daut dee Patterns un doa opp daut Zeich nopp kjrieen. Jo. Ekj weet nich, daut es een, Veleicht daut doa, wua daut noch wudd sennen, veleicht en eent de oole Pianos. Because dee Musikj, de Bläda kjeepen. Ah, yes. Dan dreit jie de Bläda äwa, dan spält jie de Piano fa selfst. Jo. Daut es met je woo, doa wua daut daut ieeschte Mol oppkjeem. Okay. Daut dise Maschien daut kunn doonen. Un nu fang dee aun interessaunt to kjrieen fa daut mechanical engineering. Un see trof, fang aun Frint to woaren mank soone Rass Menschen. Un doa wia een Charles Babbage, aul een bät een eldra Maun. See wia dan, like, daut hieet 17, daut wia aul väl elra. Oba dee haud en sien Hus aulahaunt soone Maschien, nich? Daut wia een bät soo, dee jlikjt met je eena to puckren. Jo. Met je soon Tony Stark, Iron Man, jo, jekjikjt haft. Un hee haud dus eene Maschien, hee haud, daut wia eene Räakjenmaschien, nich? Daut hieet dan jeft aun hia eene Talmaschien. Un Menschen, dee wieren aule opp, nu woaren wie Dinja utfiguren, nich? Daut es een, daut Wuat Scientist, daut kjeem noch dan jrod opp, nich? Daut es een Wissenschaftler. Daut wia een Mensch, waut jlikjt een bät aules uttofinjen. Soo, hee kunn dise Maschien met eene Wrang dreien. Un een Enj kunn hee de Numma schnell stalen un dreid hee, dan wia een Trieben un aulahaunt Pulleys un Pistons. Jo. Lang dreid de Maschien, nich? Opp eemol een aundret Enj kjeem de Numma rut. Dan haud hee daut toopjetalt. No, daut wia een bät sien Trick, nich? Waut hee Menschen wiesen, dee Menschen, dee fungen aun, wia enorm interessaunt. Jo. Bloos hee, daut wia soon Mensch, dee puckad, oba dee kunn never waut foadich moaken. Soo, hee kjrieech dise Maschien, wia et een Schaufen, oba dee wia never foadich. Weens äwa dän Faul, hee foll aun waut bätret bie, nich? Jo. Hee wull eene Maschien moaken, waut hee nich bloos kunn tooptalen, waut hee kunn, wua hee kunn een Program nanen, daut es een gaunzet Program, waut hee kunn Dinja utfiguren, nich? Daut es waut hee wull moaken. Soo, ekj weet, hee haft dee Joaren, haft hee doamet jeschauft, haft Bilda jemolt. Un dise Ada Lovelace, see wia bloos emma Frint met dän, nich? Dee hauden emma toop studieet. Un äwa dän befried see sikj met Samuel Meltz. Un see hauden dree Kjinja. Un to dee Tiet wia et met soo, sea väl aun dee Kjinja. Un dee Kjinja haud de Fru, dee wudd uk nich buaren. Jo. Aulsoo, see wia, dee wort eenfach noch väl krank no däm. Oba see haud et derchjemoakt. Un dee wull soo waut trigj gonen, soone Dinja, Räakjnen studieren, de Maschien. Un äwa dän haft dis äa Frint, jo, Charles Babbage, dee haft sien Plon aul soo mea foadich fa siene groote Maschien, nä? Un dan räden see von, hee wudd sellen dise Plons ooda entwäda een Papia doavon schriewen, daut Menschen daut doavon aunwoaren, oba hee wia soon Mensch, hee jleicht nich too sea siene Ideeen rut to jäwen, wiels dan kjrieech hee kritisieet. Hee jleeft, hee wull en siene ieejne Welt läwen, wua siene Ideeen wieren de baste. Right. Un dee kjrieejen kjeen Jäajenstaunt, nich? Soo, hee, kjeena, hee bleef met jeplietsch met daut. Bat een Dach, wua hee deed bie eene University eene Lia jäwen, nich? Dee vetald hee von siene Maschien, waut doa wudd mäajlich sennen, daut eene Maschien actually wudd kjennen fa sikj selfst denkjen. Un hee räd opp siene een bät, waut hee sikj haud utjedocht. Un doa wia een Guy von Italy, een sea kluaka, un dän wia daut sea interessaunt. Un hee funk aun Notes to nämen. Un hee schreef dan daut Papia von dise Maschien. Dee nand daut dän Analytical Engine. Hee schreef daut Papia un daut, hee haud oba en Franzoosch daut jeschräwen. Un daut wort enorm bekaunt un berühmt. Menschen interessieed daut sea, un dee säd, dise Ada Lovelace, hey, ekj wudd daut Papia jlikj actually to äwasaten en Enjlisch, daut onse Menschen daut läsen kjennen. Un see kaun dise Maschien aul sea goot. See docht, see wudd veleicht goot sennen, daut to äwasaten. Soo, see funk dan daut, daut Papia wia nich soo lang, nich? See schreef daut dan en Enjlisch. Un nu deed see noch äare ieejne Noten doa, no däm noch hanschriewen. Daut nanden see dan Translator's Notes. Un dee wieren dreemol soo lang aus daut actual Papia, waut see doa äwasat haud. Un daut es, wua see nu ieescht sea berühmt fa jeworden. Okay. Wiels en dee Noten, doa haft see hanjeschräwen, actually, een gaunzet, ekj weet nich, een Diagram, een bät een Program hanjeschräwen, woo eena soone Maschien wudd aunprogrammieren, daut dee wudd kjennen, wuarom sajen, Räakjens fieren un Dinja utfiguren. Un wiels dän Program, waut see doa haft aunjeschräwen, es see de ieeschte Computer Programmer. Un daut wia dan en de 1840. Okay. Un daut, to dise Doag haft daut aules waut en Programming, en Program fält, nich? En if Statement, soo aun sennen, wan dit soo es, dan doo daut, aundasch doo daut aundre Dinkj. Un hia sent eene Rieej von Instructions. Du kaust emma wada de Instructions, trainen de Instructions, gonen dee wada äwaspälen, bat du sajchst, okay, nu es goot, nu go wieda. Un noch een poa Dinja, see säd, waut de Mäajlichkjeiten wieren von soone Maschien. See säd, see kunnen sikj väastalen met de Tiet, wan see dit wudden vollbrinjen, daut soone Maschien, dee wudd kjennen, jo, dee wudd kjennen aules, waut du kaust utdenkjen, wudd dee kjennen nenprogrammieren. Dise Maschien, dee wudd kjennen Musikj moaken un daut, Art, ooda jemolne Bilda moaken. Jo. Un aul dise Dinja, säd see, waut eene Maschien wudd kjennen doonen, oba see säd, soone Maschien wudd never kjennen fa sikj selfst denkjen. Un daut dee, oba daut kjeena woat vejäten, vegoten von de gaunze Jeschicht. Oba 100 Joa lota, daut wia een Krakjt aus de Weltkjrich dan aunfunk, un dan wia daut sea proowen met Codes, nich? Wuarom sajen daut diene Army un diene Leiders, daut dee sikj kunnen Vestendjen unjarenaunda. Vestendjen, jo. Bloos met secret codes. Dan fungen aun, sajen, woo kjenn wie dise Codes cracken met Computers? Un eent von dee wia Alan Turing. Onse kluaka Mensch, waut von Computers to studieren, nich? Un hee wudd veleicht sennen, dee eent von dee Mana jewast, waut dee wudd daut ieeschte han proowt AI to solven. Daut hee haft bät daut dän Aunfank jemoakt, nich? Un hee jleeft, daut wia mäajlich, daut een Computer kunn fa sikj selfst denkjen. Oba hee haud en sien, wan hee doavon rät, hee säd emma, Lady Lovelace's objections sent, daut daut nich mäajlich es. Soo, hee wia dee, waut daut Papia wada äwa deel brocht, nich? Un waut ar haft bekaunt jemoakt. Daut see wia actually de ieeschte, waut aul kunn soo wiet verop sennen, waut doa wudd mäajlich sennen met dise Dinja. Un dit wia 100 Joa trigj. Jo, daut es nu, jo, dit wia 100 Joa trigj, aus de Computers werkjlich aunfungen, nich? Jo. Oba 200 Joa trigj, aus see aunfungen to grabbeln, woo kjenn wie Rätens leesen met Maschinen. Un to dee Tiet wudd je daut aules sennen met Gierschen, Pistons. Un dise Maschien, waut dee sikj utjedocht haft, dee hauden dee never jebut. Ekj jleew, daut, ne, fa dän Jeräten, daut wudd Millionen Dolla jekost han. Un dan wudd daut een Mensch Spikja jebrukt han, dee Maschien dreien. Un hee haud, säd dan, hee wudd met een Steam Engine, wudd hee dee Maschien rannen. Un dee Maschien, dee haud daut, du kaust eene Städ kaust du dän Program doa nenn foodren, uk bloos met Papia, met de Lajcha doabie. Un aun aundre Städ kaust du dan de Nummasch, waut du west uträakjnen, doa nenn foodren. Dise Maschien, dee kunn, jo, Computations fieren, dee kunn Nummasch wajchlajen. Un opp een Enj haud hee noch een Printer. Daut wia dan een bät groote Draut met de Stampels. Dan kunn hee bloos de Stampels trajchtdreien un dan en eemol stampen. Daut hee de Nummasch opp Papia mau opp deed. Jo. Doa haud hee sikj aula utjedocht. Daut wort never jebut, nich? Un daut dieed mol, un daut wia noch kompliziert, oba daut dieed, like, een mol 100 Joa, bat Menschen endlich säden, okay, waut kjenn wie von dit nämen, daut wiedabrinjen. Soo, du wurscht sajen, de Weltkjrich haft dit actually jeboost, daut et bosja wieda wajch jinkj. Ey. Jo. Okay. Soo, jo. Un dan, doa sent een poa Quotes von, no de Noten, waut Ada Lovelace haud en daut Papia jeschräwen. Een Dinkj, waut see säd, dee säd, daut, no, see jleeft sea huach von Räakjnen un Nummasch. See säd, de Nummasch un Räakjnen, daut es woo wie daut baste kjennen onsen Schepfa siene Schepfunk vestonen. Daut es, ekj jleew, un see säd, Computers wudden ons halpen, onse Welt bäta to vestonen. Un dan een aundret Dinkj, waut, een Quote, waut see noch säd, see säd, this analytical engine, dee woat met Nummasch waut dee Patterns moaken, krakjt soo aus jane Maschien kaun Bloomen molen en de Natua, nä? So, ekj weet nich, ekj docht, daut wia eene sea interessaunte Jeschicht, met woo daut aunjefongen haud. Jo. So, dis Maun, Charles Babbage, hee wudd sennen veleicht de ieeschta, waut haft dän ieeschten Computer jemoakt. Un dan dise Fru, dee wudd dan, see wudd de ieeschte Computer Programmer jewast sennen. Toom dän Computer run. Jo. Very interesting. Jo. Soo sikj daut aules nu en de latste 20, 30 Joa passieet, aus de sent ieeschte Menschen 200 Joa trigj aul jewast, waut de Vision hauden. Jo, dee hauden dan uk aul waut äa Läwen leichta moaken. Jo. Oba jo, daut es een bät de Jeschicht, waut ekj mie haud, waut ekj interessaunt funk. Un weetst, waut mie interessaunt es von daut, krakjt to dee Tiet, wua de Weltkjrich wia, wua daut soo väl bosja boosting deed, daut soo väl bosja sikj developing deed. Wie haben een Deel Dinja, waut soo väl bosja wieda wajch kjeemen, met, besonda met Motasch, met Baum, met Fabriken, wua aules toopjestalt woat. Jo. Aule sajen jo, maun kjricht daut, daut de economy boosting, nä? Aules woat haustich soo oppjespeedt. Right. Wäajens wan du nich Kjrich hast, dan sent wie met je soo sacht, nich soo väl met aules. Oba nu opp eemol nu es een Druck un dan fangen Menschen aun, bosich Trubbels to leesen un Soo, dee kjennen daut goot, bloos dee motten Trigger sennen, wua. Jo. Soo, jo, daut es daut Dinkj, aus Kjrich es een sea schlajchtet Dinkj, oba daut haft noch een Feine Sieden. Feine Sieden, jo. Daut moakt mie wundren, wua wie nu wudden sennen, wan doa nich twee Weltkjrieech jewast wieren. Jo, daut es actually een interessaunta Punkt. Dan wudden wie veleicht noch 100 Joa trigj sennen, mott. Jo, who knows? Probably nich met Phones en de Foot romgonen. Jo. Jo, waut hast du, waut es diene Jeschicht? Soo, ekj sie hia noch passionate äwa dän Roman Empire. Okay. Ekj sie mau en, veleicht gaunz een kjlien bät Stoicism. Du wurscht nanen, jo. Un ekj jleich Marcus Aurelius soo. Okay. Dän wurscht veleicht kjanen, nich? Jo. Fa siene Quotes. Jo. Un een Quote, waut ekj soo jleich, un dän hab ekj lang trigj actually mol jeläsen, es, ekj wull ieescht en Enjlisch läsen. "You have power over your mind and not outside events. Realize this and you will find strength." Soo, du hast Krauft äwa dien Vestaunt un nich waut om die rom passieren deit. Wan du daut eemol vestonen un aunwoaren kaust, dan woascht du Krauft finjen. Un daut funk ekj soo interessaunt. Soo, Marcus Aurelius, daut wia actually de latsta von de fief feine Roman Emperors, wudden see jenant haben. Okay. Hee wort Emperor bie 40 Joa oolt, daut wia 161 no Jesus siene Jeburt, waut hee Emperor wort. Soo, een Emperor es een bät een Kjennich, wudd ekj veleicht nanen, nich? Jo. Un hee wia, waut actually siene Jedanken un siene Aktionen soo leiden deed, wia krakjt daut Denkjen von Stoicism. Stoicism, daut wurscht du veleicht kjanen, es dit beschräwen, daut es, woo du kaust een feinet Läwen läwen, wan du die doaropp konzentrieren, waut du kontrollieren kaust, un daut to akzeptieren, waut du nich kaust. Nich? Väle Menschen wudden veleicht sajen, Stoicism es oajch, aundre wudden sajen, daut es rajcht. Ekj jleew, doa sent een Deel feine Quotes ooda Jedanken, waut du kaust aunwenjen fa dien Läwen. Jo. Un waut ekj saj jlikj von dit es, woo foaken hab wie nich dän Victim Mindset, nich? Dän, woo wudd ekj sajen en Plautdietsch, dän Daut es een bät soone selfst bejaumren, ooda. Daut es, woo schwoa ekj daut nich hab en mien Läwen un, ooda ekj nich wieda kom, wäajens aul dise Challenges, waut mie em Stich stonen, nich? Right, waut von buten nu passieren deit, nich? Un dee doa directly objecting met krakjt dis Quote, wan hee sajcht, du hast de Krauft äwa dien Vestaunt. So, du kaust nich werkjlich kontrollieren, waut woat passieren, nu groot rom die. Oba du kaust kontrollieren, waut du denkjen deist un waut du en dien Vestaunt aunfoddren deist. Un aules fangt biem Vestaunt aun, nich? Waut emma du moaken deist, waut du molen deist, waut du oppschriewen deist, ooda waut du sajen woascht, jo, daut fangt em Vestaunt aun. So, wan du dien Vestaunt trainieren kaust, om de Dinja aundasch auntokjikjen, dan woaren de outside events, waut rom die rom passieren woat, daut kaun, du weetst et selfst to sennen, oba du woascht probably doa gaunz aundasch auntokjikjen. Un daut es een Quote, waut ekj saj jlikj, waut ekj aul ea mol somewhere jeseenen hab, un daut es, ekj woa noch eemol en Enjlisch läsen, dan en Plautdietsch. "Average minds talk about other people. Good minds talk about ideas and concepts. "Great minds talk about possibilities and the future." So, daut es een jeweenlicha Vestaunt wudd äwa aundre Menschen vetalen. Een feina Vestaunt, dee wudd äwa Ideeen vetalen. Okay. Een sea feina Vestaunt, dee wudd äwa de Tookunft un de Mäajlichkjeiten vetalen, waut doa sent. Un daut moakt mie denkjen, woo foaken ekj veleicht een kjlien bät too väl focusing doo aun waut to mie passieren deit, ooda waut aundre Menschen doonen, nich? Jo. Instead of veleicht niee possibilities, woo kaun ekj dit Dinkj bäta moaken, ooda. Jo. Un daut es waut ekj von Marcus Aurelius saj jlikj, daut hee wia actually een sea feina Emperor. Un dee, ekj hab hia mau de Kjrich heet nich, waut hee jewonnen haud. Okay. Un, oba hee säd daut, daut haud am sea jeholpen. Doa opp to focusing, daut Stoicism, dän Mindset. Daut endoont woo oajch daut woat, daut hee doano kaun en Kontroll bliewen von sikj selfst. Jo. Jo, un een Dinkj, wan wie von daut räden, daut es, jo, un ekj jleew, wie haben dise Idee daut en ons, jo, wan wie zemorjes oppwoaken, daut somehow wie haben de Idee, daut dis Dach, dee mott soo un soo fein mott dee utfaulen, nä? Daut es noch nich, daut es kjeen Jesaz, waut de, ooda kjeene Räajel en de Natua, daut sajcht, daut du motst een feinen Dach haben. Daut es de, wie haben aul fuaz eene Expectation, nä? Jo. Un wan daut nich fuaz no ons, soo ons Idee fluschen deit, dan denkj wie soo, oh, dit es een sea schlajchta Dach, nich? Dan haben wie nich eene sea feine Kwoat aunjetroffen. Right. Un werkjlich, daut es bloos een Mindset, nich? Du hast die aul opp reed jemoakt, daut woat fein gonen, deit daut doch nich. Jo. Un jo, wan du, un jo, ekj weet daut schwoa, oba wan du dän Mindset kaust haben, daut waut emma passieet, daut die daut nich fuaz lat die raufschlapen met daut. Jo. Oba un een Dinkj, just von Marcus Aurelius räd, oh, I mean, daut es wuarom hee soo väl Quotes haft. Daut es uk wäajen hee haud bloos emma een Deel nich? Hee schreef dee emma bloos fa sikj selfst doa, waut hee fa Jedanken fieren deed. Jo. Oba ekj weet een Quote, waut ekj, nich een Quote, oba waut hee doa nenn schreef, waut ekj utwendich kaun. Aulsoo, ekj kaun nich een Deel utwendich, oba wua hee sajcht, es, von de, sajcht hee, vondoag sto ekj opp un doa woaren Menschen sennen, waut mie woaren schlajcht behaundlen. Oh, no, dee sajcht, daut woat schwoa sennen, daut es schwoa opptostonen, doa woaren Menschen sennen, dee woaren mie schlajcht behaundlen, dee woaren mie domm sennen to mie, dee woaren, aule Dinja woaren schlajcht gonen. Un bloos daut hee wia de, eent von de most majchtje Mana en to dee Tiet. Jo. Hee kunn aules vollbrinjen, waut hee wull, nich? Hee must daut bloos sajen. Un dee Mensch, dee haud noch krakjt soon schwoaren Tiet, derch dän Dach to gonen, aus wie. Daut es gaunz, wie haben kjeene Macht, denkjst, waut dee haud. Daut es een bät een Tieekjen, daut waut de Menschen äare Experience es, es noch eemol äwareen, no matter wua du best opp de Ladder. Right. Jo. So, jo, no, daut es een Un jo, du, daut es actually een fein Example. Un du kaust die uk seenen, endoont woo huach du opp de Ladder oppkjemst, du hast emma noch deeselwje Jefoa, waut du hia unjen jehaut hast. Veleicht bloos jrata, nich? Nee. Daut es, wan du eemol woascht nich responsible sennen, ooda wan du eemol woascht die gonen loten. Jo. Ooda veleicht een poa Mol, daut saul fuaz, wan du daut opp soon hecheren Level deist, daut haft fuaz soon väl jratren Schoden. Jo. Oba jo, mie es daut uk interessaunt. De Menschen, waut aul soo väl wieda sent, dee strugglen noch emma met daut selwje, waut wie doonen. Jo. Un even von aul 2000 Joa trigj noch emma. Jo. Nich? Jo, dan denkj wie soo, oh, onse, soone Trubbels, wie vondoag haben, sent von de Joa 10 nich. Daut es bloos wäajen de Phones, Technology un, jo, oba actually nich, daut Jo. Un daut kaun probably de Resistance sennen, nich? Hey. De Fient. Hey. Dee daut, ekj jleew, dee daut daut selwje Dinkj, bloos derch veschiedne Tools. Jo. Ieescht emol haft dee veleicht aundre Dinja jebrukt, nu brukt dee soo väl de digital Welt. Hey. Oba jo, mie wia daut soo interessaunt, woo. Jo. Waut fa Mindset dee Guy haud. Jo, no, I mean, un jo, un ekj jleew nich, daut Stoicism wudd onbedinjt jäajen, jäajen de Bibel, jäajen de Bibel gonen. Un, I mean, ekj jleew, de Stoicism es, jo, uk wiet un breet, nich? Oba, jo, de core concept es. Ooda no, daut selwje, nich? Jo. Jo. Un foaken dee sajen, ekj jleew, Stoicism un veleicht een goodet Bilt es, es een Steen em Wota, nich? Daut Wota, daut schilt bloos rom die. Daut proowst nich dän Riefa trigj to hoolen. Jo. Ooda de Control äwa dän Vestaunt. Jo. Something waut ekj mott sajen. Jo. No, oba daut es interessaunt. Un jo, well, ekj weet nich. Daut es bloos met de Tiet, nich? Du motst bloos een mental effort, jo, jieda Dach. Jo. Doaropp äwen. Waut du sajchst, es, wan du aul, du spieescht soo, ah, nu hab ekj fein Progress jemoakt. Un dan kjemt doa een Punkt, wua du failing deist, ooda fallen deist. Un spieescht soo, ah, nu sie ekj wada trigj, wua ekj aum Aunfank wia. Un dan wada opstarten un seenen, jo, wieda wajch to komen, daut es noch schwoa. Jo. Un even daut, waut doa dan passieet, nich? Wuarom sent du, du faulst nich wada rauf. Even daut bloos aunnämen un sajen, daut es nich passieet, nu sie ekj hia, nich? Daut es waut daut es. Dan bloos wada loten wieda, lot daut Wota rom die schillen, dan bloos wada, dan du dän Vestaunt eemol wada fausthoolen un sajen, jlikj die loten bothern. Daut es wuarom dee sajen, Hochmoot kjemt ver dän Faul, nich? Du sajchst, ah, ekj sie soo wiet jekomen, nu hast du de Mindset, veleicht von, mie kaun nuscht doamet mea passieren, nich? Jo, jo. Daut es, ekj kjikj trigj, ah, waut hab ekj aul aules jedonen? Jo. Un dan faulst du. Un dan es daut, un ekj jleew, daut es, wuarom et soo wichtich es, daut du emma proowst humble to bliewen. Deemootich. Jo. Un dan, woo wiet du daut moakst em Läwen, oba jo, emma een deemootjen Mindset haben äwa Dinja. Jo. Wan wie woaren aula faulen. Ekj jleew, daut es een bät een ticking time bomb. Jo. But ekj ooda du woaren ieescht waut oppmessen jo, un trigj faulen ooda something. Jo. Un daut, ekj jleich dän, actually, daut es een Chinese Sprichwuat. Okay. Waut sajcht daut? Faul säwenmol dol un sto achtmol opp. Okay. So, it's never ending cycle. Un dan, woo foaken du faulst. Jo. De Idea es, ooda daut Wichtje es, du woascht emma oppstonen. Jo. Daut es waut du talen deist, nich? Jo, wudd ekj uk sajen. Jo. Yes, sir. Daut es von mien Part, daut es waut ekj haud reed jemoakt. So. Jo, es sea interesting, actually. Ekj mott mol trigjkjikjen. Jo. So, jo, dankscheen, Fari. Yes, sir. Räd wie lota. Goot soo.